tangkang. Ang bawa na tangkang ni siya. Ako tama sa log-log ni siya. Camera stand no. Say may asin niya. So, jotoni fung kaham. Dini ang aguli tangay tango. Kabang nga samung tango. Manirok paijak ani abo receipt kanya ni tay. Nok ni manirok bo panya nango. Kita kaisa abon chalai jotoni say important samung tong ko abong ka. Thwi nani. Ang tini koroksa borong na thwi riwoi nai. Ani like ni first time. Ang wai siya pa na thwi rizagi ako. Angkai chini by Anima no joton shini na bona bo ADJ production YouTube channel ni owner abini kaisa Facebook page tongo abong kha Tiprasa emergency blood donor group nai ang aroni khoroksa volunteer ungjak ani blood group nke AB positive nke jefro AB positive blood nango anga fru rinai angkai aksa saimaya khongangai please au group no thangai follow khai di tai au group ni volunteer angdi tamni hemala chung khoroksa te khoroksa borok no help khaina nango if ni thwi baise te khoroksa borok ni langma thangai haina hingkai abo chini bagai belai no samung kotor samung so please buskango agugi phaibi dite help khaidi chin borok no ngai angkha to kisa kiru angkhe tamni mala wasna blood donate khaya kongkai narago please buskango agugi phaibi di chin borok no help khaina mo chung khangke Tiprasa emergency blood donor group no join khadite aroni volunteer ingdi ngai ang tabuk auto nashing tongo auto nashing ka hanga sei motor stand up chogene satung wahanya jang marang suka sabujani hello hintaka subscriber dang kha saimalia ngai angora auto nashing ma tongo ngai ang haino haite sa koina mo chungo please help khaina nango chung Tiprasa by Tiprasa help khaile ngai te saw help khaile ne heda ngai ang og group na belakan chaja kha blood bank rogo to asuk easily tabuk thwi musmania abon bagai chung tabuk o khoroksa borong ni amte thwi nang to hangkai o volunteer rong ni bising amte hetong to hangkai phat ke chung na hari mano khaya diba gawon bagai please o group no join khai di sa kok ang belai khano chaja kha chini by Anima amte he step na harmani bagai chini borok na help khaina ni bagai bo amte heke group kholo ka ngabon bagai belai khano hambai maru chini by no by nong amte khano chini borok no help khai thangdi te chung jotono nin logi o tongo by biang kuchu ang puila wa kisa nervous kisa kiriu tongo angkai happen by ano bujoka kunong yabo khaching war mas khaising gurok nai gyabona ang tabu grena thang tongo tamni hinmale darki age jit he makhna eda borok rong help khaina ni jaga o kai kisi sa samani abo kun beparia ta phone auto se phaya ko nashong oro khele ang nai dang tini te babu wo tini no phirogai phading ne shao kai asu samung kabanga phirok damana maya hapun ma phirok mai khajung kiriza bo belai khara kisa kitop jan babu ke akan chajung ba ke tong nai ba asu anok kotoma wa hamya ba nok kotoma na bo ai abon bo chajung tong nani kiriza bota ke nai gina sarigo gari damana gari manya hankalai baike phainai sari robo hanke bo kisa kiru tamni ha different situation rok to ham ya no angkaban bai kisa kiru chini o jompi lama te gari available nglafa sida nira sorok faisok phaikyang jibiwo sok faizak blood bank ko angke ora doctor phaya ko kaya mana bisa nashing ma tongo
ayang Anima ni rogo sa punya kya kalau sugan phone na sayang ya ang kadati nampai hingga sabar uta emne thi rong na hang ke to 10 to 15 minutes rogla na ho nei sabai ho kaya tabu test rok khai ja kya po abo khai kya ka se ani health rok check up khai kya ka blood na ni so aban bagai na shingai ma to mo 강동 아주 또 싫리 이 새끼 되게 쉽다 와 아닌 트야서 그 싹 이건 얘나 쉽다 지시 커가서 지시 커가블래 공나 나게 Angka boleh bay as rest kayak bini bawa nono bay do kayo blood Ramna nang na ini aram sih Ray kaya blood ayah ang Debbarma block sana tong suyang ya grabutan tidak apa bagai hidup mana itu ya ang bagai kaya tabu nok ni mana pada bagai borong mata tanai gara ni kaya nok hang sini nok itu sini ta aguliwo wati phai sukka tabuk nashimi tong bukru wati thakno ne wati thakese nok thanani Pula no nakar chano tamni himale ang ani blog no complete khaimalia tamni bagai complete khaimalia gangkai thoi mani yak tui mani rok ta tui dihne shair hoja wang gaban bagai mobile tui ne video khanan bukisa problem angai thangani hingke abon bagai ang complete khaimalia complete tamne shane abo thoi re bai kha hangke no ang tangkha Anima ni rok na hanan bagai hingke amsung no hingka ang tabung rong no ani first time Thwi mani experience ang rong no sawane tam tamo angka hingkai ang puila fro ke kiriwi tong mani ang waspan ria khobla kai kiriwu a sushi rok yori nei re mani abrong nang kiriuta hingkai tofano kuno nya rok ni joton sabayo ngangke hangka ang hingkai kisa kiriwu puila hingkai a yori tong puro ang nas nasiklia hingkai Loga jefro yori rekha ru thui thangai tong afro kisa sep sang kha yor fro kangkai thui thang mani kangkai ang saisi malia kun phan changlia hangka ang wan soka o kun chengya bla bui thik no sabai bla nei tong khata hingke abono ani first experience belai no kaham kha puila aro thangka ngana blood bank ko soi ka hingke no health rock check up ma khayo hingke blood test rok ma khayo hingke aro ni borok rok singu ni nengkuno bithi rok da chai tong sorry hamya rok da rok ni nei singu ngangke ang saka ang kuno bithi rok chai ani sak hingke thigno kuno nya ni saka hingke afro kai borok bp rok check khaireka hingke te kaisa nangkuk mani kok abo baksa ang saime ya puila fru hingke abong kha buri rok nita buri rok thoi na fru norok muitu narak di period engai tong fru te period ni 1 week period engbai ne 1 week kaya sak thoi rei maya buri rok obono norok please norok kaham ke khanai narak di buji narak di period engfru thoi maria period engbai pai ne 1 week kaya khusakang thoi maria ke abon ya golo hingkai ang thoi rekha hingkai kisa rest khai ke aro hingke abon pore hingke ang patient bai malai kha ang je thoi mani a patient bai malai kha belai kheno kha khamu ang amte rokhe nu kha hangkai kisa kok sai phai kya yong bai yong no hunchi wana ke ang pre khayu te ang kha khayu o yong kaham kring kheno go firok thung hunai nai hangke aboni ya gulo hangke ang ani mani rok na hana thangka
Hingke sari gungi tangka 3ta rok baji kha. Hingke ang Facebook o kaisa post rema tongo. Abong kha sari go ang if gari mayang tangka ta gari to man thogyang ngi thango yango jompoi jola takar jola ni gari man thogyang thango. Gabon ba ang Facebook o post ri mani je jompoi jola firok nai rok please ano sadi ang norok bain thangan hanine ang post ri mani hingke aro kobangma borok to comment khaikya hingke khoroksa borok ano message khai horka bo ani Facebook ni friend list to tongo hingkai bo ani subscriber bo hingkai bo ano text khai horka nung thana hingka ang no tunui ri mano hine actually bini para hingka to jompui jola ya bo tui duni sipo hingkai bo aguli tongo bini bo hino problem bini manai hospital ok laijak sak hamya ngai hingkai bo amtei problem ok lai tei phano bo ano tunna ni bagai phaikya hingkai abo belai khino kaham kok belai khino help khaikya bo ano nogo tuni de phaikya wati bo manja kha changki salamawo angabo no kha khayo te pray khayo bini manai bo kaham kurung khe nogo firok tung ge bo ano asuk help khaimani ang bono teusha haino hai pai flya hambai marewo manai Mahindra bini mungke Mahindra nono belai khen hambai ano help khaimani bagai hangke belai khen helpful borok rok bai malai khe angkate ani manai cousin sister bo ano help khaikya bo ano logi rekha ano encourage khaikya kuno yam ting ya hrinai hangke so cousin sister no bo ang belai khen hambai maya faro ano jora ruinai bo ani logi thangmani bagai hingke jotono no belai ke hambai abono ang teusha norong no kok kacharna muchungo norok bo omdi haike biskango agogoi faidi borok rong no Thwi Rwdi borok rong ni Langma no Mwthangdi haike secheng khoroksa te khoroksa no help khailainani kenorok o Tiprasa emergency blood donor group no join khaina muchung khang te oroni volunteer rok ungna muchung khang kai please norok o page o thangai phano message khaidi ya khai by Anima no phano message khaidi bini Facebook account tei kai ang jotono ani description box o link ri wana borong ni Facebook page ni link te by Anima ni Facebook account ni link bo kai norok ang ti thangai nei by contact khai mano hingke ang o blog no orono mathak shiwana ang haino hai norong ni bagai teusha katal video tu woi phaifinai belai keno hambai norong no asuk ke norong ni jora rui ano nai tongmani bagai jotono no pai flya hambai te khulumka